belai hamba faro sini Tring bisi katal ni jeng sini Takarjala sikla bodol ni enggai sini Ratanpur bisu Chandra parawo jeng Tring sini Tring kotor Tring jeng khanya bagi jeng wansuk laikya karon jeng obo sini Sibaja district ni bisingo jeng omo protek bosono jeng guri khailayo jeng pela khailekya Takarjala Jampuijala khaikya Ghabodiwa khaikya tabos jeng omo Ratanpur ngangkai Takarjala kachar bai Gabodi kachar ni mano or Takarjala constituency ni bising khobjago gecheng omo chini Amchaini jotini kotor obo nangnai jeng oro chini Lukurok no jeng kobogo chini 21st December nok jotono siwo chini Tring bisi katal obo chini tamhnai bono chini kaisa pride jeng jotono nok siwo jeng 21st December ro jotono dole paleke jeng bisi katal jeng yasak soklayo go yasak mani jagao norok bo jeng basa joto hasteni chini Lukurok norok phai sokpaidi jeng je ek thamsa khaino jeng chini o bisi katal no jeng yasak lainai jeng hamjak mung riwoi katal bisi kaham phaitung jotoni nokhungo hamari phaitung obono chini nasik mung actually lamsung pandao narwai rogla sab phanisa jeng narwai ni bai kok salai tongo chini hasteni MP khorong nei tongo jeng borokno approach khai tongo consent mahania ko jeng te phatar hasteni Assam hasteni chini youth leader rok bo phaimano omhaike chini aro jeng motamoti consent nahori tongo tai chini te koyekdin bisingono confirmation ang thanai sab narwai ra phainai go amchai actually norok basa to saimanna o amchai ingkha chini Ratanpur ingkha Tring jefro 93 rogo phano Tring o amchai no khaijago actually go omo belai chini jaga tamhnai bono fertile area ni jeng saimano karon o area ni boro belai dophano hamjago o area jeng agin chimu khai phayo borok takal chona request khailekya jeng o area khailenai go omni bagino jeng tini jotno wansok laikya chini joto chini Amchaini Lukurok jeng oron khailesinai Golagati Jampuijala Takarjala miliwino jeng oron jaga choose khailekya o lamsung pandao participate khaipine rochamnai rogla sab phainai abkhe chini yarung musical bodol aro jeng saimano chini Rumi Mora Singh Manik Deborma tai Kunal tai Rahel Koloi ngai Urbosi Tripura goma kite samung kurung tongo tai mo samung kurung ro busino phainai tai phatar hasteni busung Assam ni singer no jeng turnan bagi jeng already kok salai tongo ge jeng kaham singer bo phainai jeng elge entertain khalenai omakene jeng chin program batang chonglaja Lukurok ang omono koinai noro kaham ke jeng baksa o Ratanpur bisu Chandra parawo noro jeng baksa gadal phai chini bisi gadal kaham lamdo solai jeng no kobong moro horjao o pandano rok sai kunu krisa borok no kunu chuba mung rok tongnai last rogo abo jeng program situ sanamya ko tongnai chini jeng resing masa contribution bo khailenai musuk tam khaiman abo jeng taw declare khayako ba chini ka token of love jeng tongnai bisi gadal ni